Kaki masuak basarato jo badan sakali. Ha, tu mau kana mano, cawe dah. Nah, Pak Jamal. Nah. Nah, dah. Ha, kan tibo bosku lah. Nah. Ha, kan ndak payah tu dah. Bah. Gosok bok liek jo siampah. Siampah pin. Nah, di dalam berbagai trik-trik gitu kan, atau boleh dikatakan kotorial gitu kan. Kotorial yang akan kito persembahkan kali kini ko lain gitu kan. Kalau kemarin tu ko buek acara buka botol, sanang kan? Dapek ilmu-ilmu kayak gitu kan, kan bahagia gitu kan. Mudah-mudahan dengan kotorial-kotorial yang akan kita ketengahkan besok itu, mudah-mudahan pemirsa tambah jajok caliak ambo kan gitu kan. Batambah banci gitu kan, batambah apo lah. Bila dikatakan kalau basorobok jo, yo raso nak maninju lah. Kini ko kito akan mancubo ko baa caro mempergunakan oto. Nah, tutorial naiak oto. Nah, oke, bye. Ya, kita. Yang pertama sekali, ketika oto kita sungkuik betik ko, kita harus mangkek ke sana. Pakai tangan. Nah, pakai tangan. Nah, angkek kita. Nah, kita harus angkek kita. Ko kan tasungkuik, takurung oto ko. Nah, jangan sampai diam bantuak iko, kalau bantuak iko mambawa oto, samo jo koncek mati dalam kondiak je. Awak bisa balangga mati dia kan. Ha, jadi kan harus diangkek dulu. Ha, misalnya, ko harus diangkek. Mangkek ko jan sampai cabiak lo, bali maha ko 800 juta, songkok se. Oto 3 juta bali. Kemudian, nah, itu tu harus dibuka separo sajo. Ndak paralu dibuka bana, buka abih bana, ndak paralu. Pokoknyo lah nampak supir ko kan, ko kan supir tantang ko kan. Lah nampak untuak pandangan supir, tu lah yang sungkuik di sabalah sinan tu bia sajo. Nah, kemudian harus ado ingatan awak mambawa oto, niat nan paralu bana. Nah, kemudian nan katigo, kito harus ado nan partamo sakali mato madok ka pintu. Nah, awak kan ka buka oto kini kan. Buka madok ka pintu nan partamo sakali, lah bisa buka langsuang kan ndak? Harus ado kunci. Nah, harus ado kunci. Baa caro kunci? Buka remote. Nah, ya. Sabab remote nan di ateh ka rusak, nan di bawah. Kalau remote nan di bawah sakali tu buka ban. Nah, jadi iko sabuah oto yang satu-satunya yang aneh gitu kan. Untuk abad ka-16. Nah, kan bisa. Jadi lah kito pastikan remote iko tu, tukar ko. Nah, itu namonyo kondisi oto lah tabuka. Nah, karano kunci ko steril, mako kito harus hati-hati mancik kunci. Nah, ko steril. Nah, puta sampai 14 kali. Nah, 14 kali puta. Jan lupo baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Nah, payah tu dah. Nah. Nah, nah. Kemudian lah tabuka ruang bantuak iko. Kalau tabuka ruang namo tu, ini namanya terbuka ruang. Nah, terbuka ruang. Dan kita tidak akan bisa masuk tanpa terbukanya ruang. Apa yang menutupi ruang? Pintu. Tadi kan tertutup lah. Nah, putar-putar bantuak tu. Kemudian, cuci tangan. Nah. Nah. Buka kan? Kan ndak susah tu nah. Nah, lah tabuka ruang bantuak iko, kito pastikan oto ko ado setir. Nah, kito pastikan setir. Nah. Ko setir. Nah, ko setirnyo, kemudian ko aplikasi, ko auto two door, ko rem, ko gas, ko kopleng, kemudian ko aplikasi ampere. Ampere ko menunjukkan maksudnyo kalau lari 200.000 kilowatt atau 400 kilowatt itu secara patuih gitu kan. Sebab kalau mambawa oto ko, kalau samo lo kancang jo samo itu ndak mungkin. Nah, jadi mambawa oto tu harus samo jo patuih atau kilek. Nah, gitu. Samo setir ko. Nah, setir ko nanti ketiko lah mulai mambawa oto, jan sampai dibuka setir ko. Nah, kalau ketiko oto lah jalan, setir ko harus ado suko, pastikan standby. Nah, pastikan standby setir ko. Kemudian, badan awak ko kan di lua kini ko. Badan awak di lua. Nah, kito putar. Op. Nah, begitu ya. Kito putar. Nah, lah pasti badan awak putar lah. Kemudian, kaki kiri tu masuk lah. Nah, ko kaki kiri. Nah, kaki kiri masuk ke dalam. Kemudian langsung diiriang jo badan sakali, jan sampai kaki sajo masuak, badan tingga lua, jan. Nah, kaki masuak basarato jo badan sakali. Nah, tu mau kana mano, cawe dah. Nah, Pak Jamal. Nah. Ni urang. Nah, diiriang jo badan sakali. Nah, nah, kan dibuka lah. Nah, kan ndak payah tu dah. Nah, kemudian, kunci yang awak pacik ko, nah, awak kan macik kunci ko. Kito harus cucukkan. Nah, cucukkan ka? Nah, kunci ka dalam sinan. Nah, jan sampai ka rem, kalau ka rem atau ka Ekuador, ndak iduik tu. Ha, ko lubangnyo kunci sinan. Nah, kemudian kito pastikan, nah, kalau ka mambaok oto ko, nah, tutuik pintu saketek. Nah, saketek tu. Nah, jan tutuik bana. Nah. Lah tutuik pintu saketek, yang pintu yang balah kiri wak bia sajo. Lah, padian ajo pintu. Sabab barek padian, sabab katiko lah bajalan, ko nyo tatutuik sorang. Ha, tatutuik sorang, kecuali ndak jalan wak. Nah, kemudian baru wak pindah ka kunci. Nah, menghidupkan mobil atau menghidupkan motor. Nah, kito putar. Pemirsa, minyak dek abih lu, ah. Nah, jadi mungkin itu dulu tutorial nan bisa ambo ajakan. Nah, kito bisa berharap mengamalkan tutorial itu, Pak. Baik, pemirsa. Bye. Sampai jumpa di lain kesempatan nanti.